א גוט מארגן, זונטאג פרשת יתרו, א נייע וואך, א נייע era, מען האלט שוין ביי די לעצטע צוויי וואכן פון שובבים, wow wow, אונז גיימער שוין אריין יעצט צו די highest point פון גאנץ חמשה חומשי תורה. זאל מיר עס מסביר זיין מער באריכות מארגן, אבער basically די גאנצע אלעס איז leading up to this, אזוי ווי אין די ערשטע רשי זעט מען אונז פארוואס הייבט זיך אן די תורה מיט בראשית ברא אלקים און נישט מיט החודש הזה לכם, ס'טייטש דא הייבט זיך אן די תורה בעצם, מען די מתן תורה און מען גייט ווייטער, ביז אהער איז נאר געווען אנצוקומען צו די highest moment, און יתרו וואס איז געווען די שווער פון. משה רבינו, ער האט געהערט וואס איז פארגעקומען דא, ער האט געליינט די headlines, און ער האט געזען וואס גייט פאר, אזוי ווי רשי זאגט, מה שמועה שמע בא, קריעת ים סוף, מלחמת עמלק, דער פאלק איז ארויסגעגאנגען און שוין זענען זיי אין די headlines, און פון דעמאלטס האבן מיר עס נישט אויפגעהערט צו זיין אין די headlines. אונז זעמיר א קליינע פאלק און אונז זעמיר אייביג אין די headlines און מען הערט און מען הערט, די question איז וואס טוסטו נאכדעם וואס דו הערסט? יתרו האט געהערט און ער האט געטון און ער איז געקומען. so די היינטיגע פרשה און די היינטיגן טאג זונטאג הייבן מיר אונז אן א פרישע וואך, היינט נאכט גייט זיין ראש השנה פאר די ביימער, חמשה עשר בשבט, מען עסט אתרוג, ס'איז א סגולה פאר אתרוג נאה, א גוטע שידוך, און מען האט יעצט געענדיגט פרשת בשלח. רעדט מען אויך וועגן שידוכים. אונז גיימער האבן א חתונה די וואך פון איינער פון אונזער תלמידים ר' יואלי לויפער גייט חתונה האבן די וואך. ס'איז א גרויסע שמחה. געווען א שבת אויפרוף. און אזוי און אזוי און גיימער האבן א תנאים די וואך פון איינער פון די בחורים מושי בעק. מזל טוב. אונז האבן פאריגע וואך האבן מיר געהאט האב איך באקומען א שמועה. ממש ווען א פאר די שיעור אז מ'דארף מתפלל זיין פאר די ראש ישיבה, מיין גרויסע ראש ישיבה רבי אביגדור שלעזינגער זאל זיין געזונט און שטארק ביז משיח'ס טאג, און מ'האט מיר טאקע דערמאנט ביי די שיעור, די אייניקל האט מיך געקאלט נאכדעם זאגן אז ס'איז געווען א unbelievable שינוי לטובה, זיי האבן געמיינט יענעם צופרי אז ס'איז פערטיג, אבער ממש ס'איז געווארן א שינוי גדול, זאל די אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל ווייטער העלפן, די זכות התורה איז זייער שטארק. לימוד התורה, דאס איז דאך געווען זיין גאנצע זאך, זיין גאנצע זאך, זיין גאנצע לעבן איז נאר לימוד התורה. על כל פנים זאל מען מתפלל ווייטער זיין אליקים בן ביילא. אויך זאל מען מתפלל זיין פאר א מאמע וואס הייסט רבקה בת גיטל, זי האט געהאט נאך א לאנגע צייט האט זי זוכה געווען צו האבן קינדער יעצט א צווילינג, אבער זי איז אריין אין א שווערע מצב יעצט דארף מען מתפלל זיין זאל זיין געזונט און שטארק. און חמשה עשר בשבט איז געווען א מנהג ביי די בעלי מקובלים האבן געמאכט א סדר, אפשר מען טאקע מאכן א סדר דא וואס? עס לערנט מען דאך שוין זוהר היינט, אונז זעמיר שוין גרויסע בעלי מקובלים דא, so אפשר מען זאל אריינקוקן אין די ספר און ספרים וויאזוי מען מאכט א סדר, און מען טרעפן צו די טויגליכע דא אין ישיבה, אפשר מען צושטעלן א שטיקל סדר דא, מען ארבעט מיט די גאנצע עבודה, מען טרינקט כוסות, און מען עסט פופצן מיני פרוכטן, מיט די שיר המעלות'ן, מיט ס'איז א גרויסע ענינים, ס'איז חמשה עשר פאר די ביימער, און א כי האדם עץ השדה, so במילא אין א certain way איז א שטיקל ראש השנה פאר יעדע מענטש אויכעט. די היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך הרבני הנגיד יואלי הוס לחיים. so לאמיר אריינקריכן גלייך אין די פרשה, אונז האלט מיר יעצט נאך א מורא'דיגע milestone וואס איז אדורך געגאנגען אזוי ווי נישט ווי אזוי without any fanfare, but איך וויל עס מפרסם זיין ווייל ס'איז א גרויסע גרויסע שמחה פאר מיך און פאר די גאנצע ישיבה, און איך גלייב פאר אלע וואס הערן מיט אויכעט, אונז זעמיר יעצט אריינגעגאנגען אונז האמיר יעצט געמאכט די הונדערטסטע שיעור אין חק לישראל, מאה שערים, מאה שערים, הונדערט שיעורים, מאה שערים, זעמיר יעצט אין הונדערט שיעורים זעמיר אריינגעגאנגען, און יעצט גיימיר צו אריין צו one o one, אינו דומה צו איינער וואס לערנט הונדערט צו איינער וואס לערנט מאה ואחד, אונז גיימיר יעצט אריין אין מאה ואחד, so שכוח באשעפער, thank you השם פארן אונז מזכה זיין, אונז זאל מיר קענען לערנען דאס, און פאר די consistency, און פאר די אלע צוהערערס, אסאך מאל קוק איך אן און זעה איך די פרייטאג'דיגע שיעור, ווען איך זעה פרייטאג, איז וויבאלד ס'איז קורצע פרייטאג איז דא אסאך ווייניגער צוהערערס, למשל זונטאג מאנטאג קען זיין אפאר טויזנט, און פרייטאג איז דא אפשר אפשר 2200, 2000 האלב, מיט אלע מוסדות, ס'איז ממש ווייניגער ווי העלפט פון די גאנצע וואך, און נאכדעם טראכט איך wait wait wait. אין א קורצע פרייטאג האבן צוויי און א האלב טויזנט מענטשן געהאט צייט אויסצוהערן א שיעור יעצט? Wow! איך וואלט נישט געהאט קיין צייט אויסצוהערן די שיעור. But איך האב נישט קיין ברירה, איך לערן עס פאר. But ווען איך לערן עס נישט פאר, איך ווייס נישט, איך וואלט געהאט צייט עס אויסצוהערן. But שכוח, דאס אז מען הערט עס אויס מיינט צו זאגן אז מען האט הנאה פון עס. עס מיינט צו זאגן אז מען מאכט צייט פאר דעם. מענטשן זאגן מיך, איינער האט מיך גע call ט זאגן פון צפת אז זיי הערן עס אויס אויף speaker אין זייער הויז, בשעת מען גרייט אן אלע סעודות שבת, אלע עסן גרייט מען אן, הערט מען אויס די שיעור, especially די ליל שישי און די שבת צופרי שיעור, די פרייטאג צופרי שיעור, און זיי זאגן פאר די געסט אז יעדע ברויט, יעדע dip, אלע עסן דא איז דורכגעווייקט מיט תורה, מיט נביאים, כתובים, מיט זוהר, זאגט יא יא די די dip האב איך געמאכט מיט זוהר, דער דער פיש, דער Moroccan פיש האב איך געמאכט מיט כתובים, דאס האב איך געמאכט, אזוי יעדע זאך געדענקען זיי וואס מען האט אויסגעהערט ווען מען האט געמאכט די עסן, ס'איז א מורא'דיגע זאך ווען מען עסט עסן אדער מען טרינקט טרינקען וואס איז געמאכט געווארן ווען מען האט געהערט תורה, ס'איז נישט דומה דאס ווי ווען מען אפאר אין די back פון א kitchen וואס מען האט געמאכט און ס'איז געארבעט דארטן. מאקארינא. So על כל פנים, thank you פאר all די חברה וואס הערן צו, אלע וואס געבן די קאמפלימענטן, דאס געבט מיך ווייטער. אסאך מאל קען איך נישט גלייבן וויאזוי קען זיין איך בין געווען אזוי consistent ביז יעצט, און איך קוק און איך קוק איך קוק צוריק און איך גיי 100 שיעורים, unreal. און ביז ווייל מיר זענען געפארן, זענען מיר געווען אין פארטא ריקא, מיר געווען אין מיאמי, מיר געווען אין מאנטריאל, מיר געווען דא און דארטן, אין טאהש. So און מ'גייט אם ירצה השם די וואך, קומענדיגע וואך פארט מען ווייטער. און מען נעמט מיט איבעראל דעם שיעור, און מען פארלאזט זיך נישט איינעם דעם צווייטן, אפילו איך פאר אוועק האלטן די בחורים מיט, און אפילו איך פאר אוועק האלט איך מיט און איך געב ווייטער די שיעור, און אם ירצה השם די שיעורים וועלן ווייטער אנגיין. אבער לאמיר אריינגיין יעצט אין פרשת יתרו. וישמע יתרו כהן מדיין, פסוק קאפיטל י"ח, בשמונה עשרה לחופה, רבותי, מען ווינטשט טאקע אן אז מען זאל הערן נאך גוטע בשורות טובות, סיי ביי די בחורים פון די שיעור, סיי פון די אנדערע בחורים און מיידלעך וואס הערן עס צו, וואס צו, וואס דארפן א שידוך, און סיי פאר יעדן איינעם וואס ער קען, וואס האט נאכנישט געטראפן זיין שידוך, זאל טרעפן די שידוך גרינגערהייט, געזונטערהייט, און פרייליכערהייט. זאגט דער פסוק, קאפיטל י"ח פסוק א', וישמע און יתרו, יתרו האט געהערט, ווער איז געווען דער יתרו? כהן מדיין, ער איז געווען דער priest פון מדיין, ער איז געווען דער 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 גלח, ווי מ'זאגט היינטיגע צייטן, פון מדיין, חותן משה, געווען דער שווער פון משה רבינו, אה, פארוואס זאגט דער פסוק חותן משה? אסאך מאל איז דא איינער וואס ווייסט אז ס'דא מענטשן וואס זענען, וואס זיי זיי זענען באוויסטע מענטשן, אבער נאכדעם זייער קינד ווערט זייער famous, זאגט מען שוין נישט איך בין יענער יענער, איך בין יענער יענער'ס קינד, ווייסט ווער מיין איידעם איז? איך בין יענער, אזוי האב איך געטראפן אמאל הערשי וויינבערגער'ס זיידע. און ער איז א באקאנטע איד און יעדער האט אים ליב און יעדער איינער קען אים, א באוויסטע מענטש, אבער אזוי ווי ער האט אנגעהויבן, ער האט געזאגט ווייסט ווער איך בין? איך בין הערשי וויינבערגער'ס זיידע. און איך הערשי, wow! ער איז אזא talent, ס'איז אזא ס'איז א זכות, אשריכם, ער איז אזוי proud געווען, איך בין הערשי'ס זיידע. יתרו איז געווען א באוויסטע priest, יעדער האט אים געקענט, די גאנצע מדיין און מצרים, אבער ער האט זיך פאררופט, ווייסט ווער איך בין? איך בין משה'ס שווער, חותן משה. את כל אשר עשה אלוקים, ער האט געהערט אלעס וואס דער אייבערשטער האט געטון למשה, צו משה זיין איידעם, ולישראל עמו, און צו זיין פאלק ישראל, כי הוציא ה' את ישראל ממצרים, ס'איז געווען א היסטארישע event, דער אייבערשטער האט ארויסגעצויגן די אידן פון מצרים, ושמע יתרו רבה דמדין, דער רבי פון מדין, חמיו דמשה, דער שווער פון משה, ית כל די עבד השם למשה ולישראל, עמי, ארי אפק השם ית ישראל ממצרים. און אינטערסאנט, זאגט רש"י אז ער געהייסן יתרו, דא הייסט ער יתרו but אויף די books האט ער געהאט זיבן נעמען. דאס מיינט צו זאגן מען קען זען דעמאלטס אז ער האט זיך מגייר געווען ווייל you know מען געמוזט האבן איינעם אויף די books און איינעם אויף דאס אזוי רופט מען אים און אזוי הייסט כבוד קדוש אדמו"ר ממידיון און בקיצור אלעס איז געווען רש"י רעכנט אויס די נעמען ס'איז געווען רעואל, יתר, יתרו, חובב, חבר, קיני, און פוטיאל, און אלעס האט געהאט א סיבה, יתר ווייל ער פארמערט א פרשה אזוי ווי צו מיר זעהן ואתה תחזה, יתרו ווען ער איז געווארן א איד האט מען צוגעלייגט דעם ו' אויכעט. און שפעטער דערמאנט ער ווייטער חובב ווייל ער האט ליב געהאט די תורה, און רעואל איז געווען די טאטע פון יתרו בעצם, נאר פארוואס זאגט ער רעואל? יא, קוק אריין רשי זעסטו אלע אלע זאכן וואס ער ברענגט אראפ דארטן. okay, לאמיר גיין ווייטער. ויקח יתרו חותן משה, נאכאמאל דערמאנט ער די שווער פון משה ווייל ער איז זייער proud. יתרו די שווער פון משה האט גענומען את ציפורה, דעם ציפורה אשת משה, די ווייב פון משה, אחר שליחהו, נאכדעם וואס ער האט איר אוועקגעשיקט. אזוי ווי געדענקט מען די מעשה דארטן, ווען ער איז געלאפן אהין דארטן צו מצרים האט ער מיטגענומען זיין ווייב און קינדער. אבער אזוי ווי זיי אנגעקומען האבן זיי געזאגט, און דו ווייסט וואס אסאך pain דא גייט פאר, דו ווילסט נאך אריינברענגען זיי דא אין דעם גלות? לאז זיי גיין צוריק דארטן, ס'איז אזוי ווי איינער וואס גייט ראטעווען די אידן אין די מלחמה דארטן, און ער ברענגט אריין דארטן זיין ווייב און קינדער, דו ביסט משוגע, לויף שנעל, שיק זיי צוריק! האט ער צוריק געשיקט די ווייב און קינדער צוריק צו די שווער, און ער איז געגאנגען אליינס fight ן פאר די אידן. יעצט, יתרו האט געהערט אז מ'איז דורכגעגאנגען און משה זיין איידעם האט עס האט עס דורכגעמאכט און נישט נאר דורכגעמאכט, נאר מיט flying colors, קוק וואס גייט פאר, ער האט געהערט אלע ניסים וואס איז געשען דארטן, לויט איין שיטה איז אפילו אז דאס איז געווען נאך קריאת נאך מתן תורה אפילו שוין דאס, נאר אין מוקדם ומאוחר בתורה, אבער פשוט פשט איז דאס נאך איז געווען האט ער געהערט פון די די מן, ער האט געהערט פון די עמלק, ער האט געהערט פון די באר, ער האט געהערט פון פון די יציאת מצרים קריעת ים סוף, אזויפיל זאכן וואס ער האט געהערט דא, און ער איז געווען עפעס מורא'דיג שטארק proud, און ער איז געקומען און ער האט געברענגט זיין ווייב, דבר יוסף חמידה משה יספורה איתס משה בשר דפטרה ואייס שניי בניהו און אויך האט ער מיטגעברענגט די צוויי אירע צוויי קינדער, זאג פארוואס עפעס רופט ער אן אירע צוויי קינדער, ווייל אין די צייט וואס משה איז געווען busy דארטן האט זי מחנך געווען די קינדער, האט מען געגעבן די קרעדיט פאר איר, ס'איז אירע קינדער, ס'הייסט אוודאי איז געווען זיינע קינדער אויך, but זי איז געווען busy אויפ pick ן אויפן באס, אפ drop ן די lunch, נעמען אהין, זיי צוטיילן, fight ס נישט, וואס האב איך אים געזאגט, טאטע קומט אהיים, אבער איך ביז דעם, איך ווארן דיך, איך, וואס גייסטו וואס גייסטו טון? איך גיי call ן טאטי? איך גיי שיקן א פייגל צו טאטי זאל זאגן, ס'איז נישט געווען דאס. so האט מען געמוזט care נעמען, פאר דעם קומט צו די קרעדיט, ואת שני בניה אירע צוויי קינדער, אשר, שם האחד, די נאמען פון איינעם איז געווען גרשון, פארוואס האט ער געהייסן גרשון? כי אמר, ווייל ער האט געזאגט, גר הייתי, איך בין געווען א פרעמדער בארץ נכריה, אין א פרעמד לאנד. וואס הייסט הייתי, איך בין געווען? נאר ס'איז איינמאל מ'האט א קינד איז מען אויס פרעמדער. ס'טייטש ביז ווילאנג איך האב נישט געהאט קיין קינדער, אזוי זאגן מפרשים, האסט געהייסן א פרעמדער, א stranger. סאו האבן מיר דא, יא, ארי, דו ביסט א immigrant דא, right? but איינמאל דו האסט שוין א קינד, איז קודם כל די קינד איז א legal immigrant, legal citizen דא, און ס'מאכט דיך אויכעט, דאס הייסט איך בין אמעריקאנער געהעריג fully. דאס מיינט צו זאגן אז משה איז פעסטגעשטעלט געווארן אלס א מדיני איינמאל ווען זיין קינד איז געבוירן געווארן, האט שוין א family דא. ויסטריים בנוה, זיינע צוויי קינדער, דער שם חד, דער נאמען פון איינעם געווען גרשם, הרי אמר האט געזאגט דייר הוויתי בערה נכראה, איך בין געווען א גר אין א פרעמד לאנד. ושמו אחד אליעזר, און דער נאמען פון דער אנדערע פון איינעם איז געווען אליעזר, כי אלוקי אבי, ווייל דער גאט פון מיין טאטע בעזרי האט מיך געהאלפן והצילני, און האט מיך געראטעוועט מחרב פרעה פונעם שווערד פון פרעה, אזוי ווי אונז געדענקט מיט די מעשה ווען פרעה האט אים געוואלט הרג'נען, און האט גרויסן באשווערט, און מען האט אים גע'פסק'נט אז מען דארף אים מיט א סייף, מען דארף אים אפהאקן דעם קאפ, און guess what, זיין קאפ איז געווארן אזוי ווי א מארמארשטיין, so, און ס'איז געווארן געהאקט, האקט שטיקער, און אופ! גארנישט געקענט טון, so אבער איז ער געראטעוועט געווארן, האט ער האט ער געזאגט, אזוי ווי עס שטייט אין רשי, דא נעשה צווארו כעמוד של שיש, אז דער אייבערשטער האט אים געראטעוועט פון חרב פרעה. ושם חד אליעזר, ארי אלוקי דאבא הוה בסעדי ושייזבני מחרבא דפרעה, זאגט דער פסוק ווייטער ויבוא יתרו חותן משה, יתרו די איידעם פון משה, די שווער פון משה, איז געקומען ובניו מיט זיינע קינדער, ס'טייטש זיינע אייניקלעך, אדער ס'דא א שיטה פון זיינע אנדערע קינדער האט ער אויך געברענגט, ואשתו און זיין ווייב, פון משה'ס ווייב, ציפורה, אל משה צו משה, אל המדבר דארטן צו די מדבר אשר הוא חונה שם הר האלקים, וואס צו דארטן ווי ער רוהט דארטן ביי די בארג פונעם אייבערשטן דארטן, I guess ביי די בארג סיני. ועשו יתרו חמי דמשה בנו ואיצי לבת משה למדברא דהי שרי תמן, לטירו אויפן בארג דאיתגלי עלוהי יקרא דהשם דארט ווי די כבוד השם איז נתגלה געווארן. ויאמר אל משה, און ער האט געזאגט פאר משה, אדער רשי זאגט על ידי שליח, ער האט געשיקט א שליח, אדער אנדערע שיטה זאגט אז ער האט געשיקט א בריוו צו מודיע זיין אז ער גייט קומען, און ער שרייבט דארט, לויט די בריוו מאכט עס אביסל מער sense, ווייל ער שרייבט, ער זאגט דארטן, אני חותנך יתרו, איך דיין שווער יתרו, בא אליך קום צו דיך. לויט די שליח, איז די שליח האט איבערגעזאגט exactly די ווערטער, אני חותנך יתרו בא אליך. לויט די מכילתא איז אינטערסאנטע זאך, אז וויבאלד ס'איז געווען די אבא, די כלל ישראל איז געווען ארומגענומען מיט א עמוד ענן, מיט א עמוד אש, ס'האט שוין געווען secure ארום און ארום, האט ער געמוזט האבן clearance אדורכצוגיין, האט ער געמוזט אריינגעבן זיין application, ווער ביסטו? וואס הייסט דו ווילסט אריינקומען דא? דא איז נאר פאר כלל, ווער ביסטו? ווער דו באלאנגסט נישט דא אין BMG, ווער האט דיך אריינגעלאזט דא? so האט ער געמוזט זאגן credentials, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה האט אויסגעפילט application, אימא, דא רעדט מען זיין ווייב מיט זיינע צוויי טעכטער, דאס איז לויט די מכילתא. אבער פשוט פשט איז אז ער איז געקומען, ער האט געשיקט א שליח, האט ער געזאגט פאר משה אז ווער ס'גייט קומען לאז וויסן אז מ'גייט קומען דא. ואמר למשה, און ס'איז געזאגט געווארן פאר משה, אנא חמך יתרו עשי לבסך, ואיצך ותן בנאה עמה. זאגט דער הייליגער נביא, נביא גייען מיר יעצט לערנען יעצט אין ישעיה הנביא, און דא הייבט זיך אן, דאס איז ישעיה ו', אבער דא הייבט זיך אן די ספר ישעיה, וואס טייטש צו זאגן דא הייבט זיך אן די story, און ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך דא, מען גייט פארציילן אזוי ווי די וואכעדיגע פרשת יתרו, גייען מיר פארציילן די most גרעסטע revelation וואס עם ישראל האט אמאל געהאט, די מתן תורה, אזוי אויך האט ישעיה הנביא געהאט א מראה, א vision, וואס ער האט געזען, און ער האט געהאט א באקומען א נביאה דארטן, אזוי ווי יחזקאל הנביא האט אויך באקומען א מראה יחזקאל, א vision, אזוי ווי אונז ווייסט מען די מעשה מרכבה וואס ער האט געזען, נאר די difference איז, די גמרא זאגט דארטן, אז ס'איז געווען א חילוק צווישן ישעיה מיט יחזקאל, פון וואו זיי זענען געקומען, where you coming from, זעסט עס אנדערש. איינער איז געווען אזוי ווי א דארפסמאן, איינער איז געווען א שטאטסמאן. so איינער וואס איז קומט פון קרית יואל און ער זעט, ער קומט אריין אין שטאט און ער זעט די fire department קומט צו פליען, ער גייט wow! לאמיר זען די fire truck, איינער וואס וואקסט אויף העכער די fire truck אויף White Avenue, זעט עס יעדן טאג, דארט קומט צו, ס'איז נישט קיין גרויסע זאך פאר אים געווען, mean to say, ס'איז נישט געווען אזוי מורא'דיג צו ער זאל משוגע ווערן אזוי ווי ווען יחזקאל האט געזען, איז עס געווען אויף אזא אופן אז יחזקאל האט האט נישט געקענט זיך איבערקומען און ער describe ט עס אין א מער colorful level. ישעיה האט אויך געהאט א מורא'דיגע vision דא, און ס'איז געווען עפעס א. א שטארקע revelation אזוי ווי צו זעהן אין די פסוקים. so ציימער אן קאפיטל ו' פסוק א', בשנת מות המלך עזיהו, אין די יאר וואס די מלך עזיהו איז נישט געשטארבן, רש"י זאגט כשנצטרע איז געווארן קרעצעדיג, וואס הייסט געווארן קרעצעדיג? זאגט ער ער האט געוואלט מאכן די קטורת, און ער האט געוואלט מאכן די קטורת, און די הימל און די ערד האבן זיי אויסגעשריגן דעמאלטס, מען זאל אים פארברענען, מען זאל אים ווארפן אין וואסער אריין אין פייער אריין, וואס זאל מען טון דא? האט מען געזאגט מען גייט מען גייט אים קרעצן, צרעת, אזוי ווי אין ענגליש איז דא א ווארט psoriasis, ס'איז א skin condition, צרעת איז אויך א skin condition, צרעת, psoriasis, ס'איז א, איך ווייס נישט אויב עס איז די זעלבע זאך, but ס'איז sound די זעלבע, אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן צרעת פאר די קעניג עזיהו, אין יענע יאר איז געווען, דאס איז נאר א reference, און. וואס איז געשען דעמאלטס? וארא, פארציילט ישעיה, האב איך געזען אין א נביאה, א vision, את השם יושב, איך האב געזען וויאזוי כביכול דער אייבערשטער, א מענטש קען נישט זען די אייבערשטער, but ער האט געזען אין א פעד, ער האט געזען אין א vision, אין א trance, אין א נביאה, האט ער געזען אזוי ווי כביכול דער אייבערשטער יושב על כסא רם ונישא, ער זיצט אויף א הויכן דערהויבענעם שטול, ושוליו, און זיינע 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 כאילו זיינע קליידער אראפ די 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 דאס, מלאים את ההיכל, פילט אן די בית המקדש. אלעס איז געווען דעמאלטס ווייל דער אייבערשטער געוואלט משפט'ן די עזיהו וואס איז אריין מקטיר זיין קטורת, עבודה וואס איז געהערט נאר פאר די כהנים, און דער האט נישט עזיהו איז נישט געווען קיין כהן, און ער האט געוואלט מקטיר זיין דאס, so האט ער געזען דעם מין vision, בשעתא דאתנגה בה מלכא מלכא עזיהו אמר נביאה, האט ער געזען א נביא אזוי, חזיתי איך האב געזען, ית יקרא דהשם די כבוד פונעם אייבערשטן, שרי על כורסי רם ומתנטל בשמי מרומים, by the way אין אראביש זאגט מען א בענקל כורסיו, כורסיו, א כיסא, כורסיו. און מזיו יקרא אתמלא היכלא, פון זיין זיו יקרא, און פון זיין שיינקייט, פון זיין כבוד איז געווארן אנגעפילט די היכל. זאגט דער פסוק ווייטער, שרפים עומדים ממעל לו, די שרפים, פייערדיגע מלאכים, שטייען פון אויבן אים צו דינען, און ער describe ט זיי, וויאזוי ער האט עס געזען, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, יעדע איינע פון די מלאכים האט געהאט זעקס פליגן. פארוואס זעקס? בשתיים יכסה פניו, מיט צוויי פליגלעך האט ער באדעקט זיין פנים, כדי נישט צו קענען, כדי נישט צו קוקן צו די שכינה הקדושה, ובשתיים יכסה רגליו, מיט צוויי פליגלעך האט ער צוגעדעקט די אונטערשטע חלק פון זיין, פון זיין body, פון זיין, פון זיין מלאך, ובשתיים יעופף, און מיט צוויי פליט ער אויסצופירן דעם שליחות פונעם אייבערשטן. שמשין קדישין ברימו קדמאי, שיתא גפין לחד שיתא גפין לחד. בתרין מכסי אפוהי דלא חזי. ובתרין מכסי גוויותיה דלא מתחזי, מ'זאל אים נישט קענען זען. ובתרין משמש טוט ער די עבודה צו קענען פירן אויספירן די שליחות. וקרא זה אל זה ואמר, און זיי דערנענטערן זיך איינעם צום צווייטן און זיי זאגן, קדוש, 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 השם צבקות, הייליג, הייליג, הייליג איז דער אייבערשטער צבקות, עס מיינט די אלע דריי הייליגס איז הייליג אין הימל, הייליג אין די ערד, און הייליג אויף אייביג איז דער אייבערשטער דער האר איבער די הערשאפטן, מלא כל הארץ כבודו, עס איז פול די גאנצע וועלט מיט זיין כבוד. דער רד"ק זאגט אז קדוש קדוש איז די וועג וויאזוי איינער וקרא זה אל זה ואמר, זיי האבן זיך זיי האבן זיך אנגערופן איינעם צום צווייטן, זיי די מלאכים די שרפים רופן זיך איינעם צום צווייטן הייליגער הייליגער קדוש קדוש, לאמיר זאגן צוזאמען, יא קדוש קדוש מ'איז גרייט צו זאגן, און מ'האט געזאגט צוזאמען די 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 שירה, קיינער וויל נישט זאגן פארדעם אדער נאכדעם, so צוזאמען זאגט יעדער איינער צוזאמען אז וואס? קדוש השם צבקות. און ס'איז א אינטערעסאנטע זאך אזוי ווי ר' שלמה'לע פלעגט רופן יעדע אידישע יעדע איד האט געזאגט holy brother holy brother קדוש קדוש not every איד איז holy but not every איד איז קדוש זאגט ער but every איד איז קדוש קודש קדשים holy the holiest ממש קודש קדשים so וקרא זה אל זה ואמר זיי האבן געלערנט איינס צום צווייטן און זיי האבן געזאגט קדוש holy holy one קדוש יא holy one ביסט גרייט קדוש השם צבקות מלא כל הארץ כבודו אזוי ווי עס איז אמאל געווען אין אומאן אין אומאן ווען עס קומט צו קדושה עס קומט צו קדוש קדוש קדוש, הערסטו טויזענטער מענטשן צוזאמען, קדוש קדוש קדוש! wow, ס'איז אזעלכע קולות אז מ'כאפט goosebumps אין די הענט ווען מ'הערט טויזענטער אידן שרייען אויס קדוש קדוש, imagine דאס אין מלאכים, מיליאנען מלאכים שרייען אויס קדוש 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 השם צבקות מלא כל הארץ כבודו, און די תרגום גיימיר יעצט לערנען יעצט דא, אונז זעמיר באקאנט מיט דעם, ווייל אונז זאגן מיר דעם תרגום יעדן טאג. ומקבלין דין מדין ואומרים, דערנענטער זיך איינער צו צווייטן און זאגן, קדיש בשמי מרומה עילאה בי שכינתיה, קדיש על ארעא עובד גבירתיה, אזוי ווי צו האבן פריער מסביר געווען, א אלע דריי קדישים מיינט איינס פון אויבן איינס פון אונטן, און קדיש לעולם לעלמי עלמיא, הייליג איז ער פאר אייביג, השם צבקות, מלא כל ארעא זיו יקרא, זיין, ס'פילט זיין גאנץ אין די גאנצע וועלט זיין כבוד. זאגט דער פסוק ווייטער. ויניעו, און איך האב זיך געשאקלט, און עס האט זיך געשאקלט אמות הסיפים, אמות מקול הקורא, ס'איז געווען אזא אזא מין קול פון די מלאכים, אז ס'האט גע vibrate ט די זוילן פון די שוועלן, והבית ימלא עשן, און די בית המקדש איז געווארן פול מיט רויעך, דאס איז געווען די vision וואס ער האט געזען, וזעו עלוות סיפי היכלא מכל מלולא, ובית מקדשא אתמלא אמיצא, ס'איז געווארן בית המקדש פול מיט עשן מיט smoke. סיפי היכל מקול מלולא מיינט צו זאגן פון די קול פון די קורא מיינט צו זאגן פון די אדער איז דא איין פשט איז מקול הקורא מיינט צו זאגן פון די קול פון די מלאכים וואס האבן געשריגן קודש קודש און די אנדערע איז געווען מקול מלולא פון די נביאה וואס האט באקומען דא וואס איז געווען דא ואומר און איך האב געזאגט האט ישעי' הנביא געזאגט אוי לי כי נדמיתי וויי איז צו מיר ווייל איך בין איך וועל שטארבן איך בין געווען שטיל. כ'האב נישט מיטגעזאגט דעם קדוש קדוש, כ'האב געהערט אלע מלאכים זאגן און כ'האב נישט מיטגעזאגט, אוי וויי איז פאר מיך. ער פארענטפערט זיך פארוואס האב איך נישט געזאגט, כי איש טמא שפתים אנכי, מיין מויל, מיין ליפן איז טמא, ובתוך עם טמא שפתים אנכי יושב, און איך זיץ צווישן מענטשן וואס האבן טמא'נע מיילער, וואס רעדן שלעכטס. כי את המלך השם צבקות ראו עיני, און מיינע אויגן האבן זוכה געווען צו זען דא דעם כבוד השם דא. וואס גייט דא פאר? דאס איז איין פשט, נאך א פשט איז, כי נדמיתי, אז איך האב מורא איך וועל שטארבן יעצט, איינס ווייל איך האב נישט מיט געזאגט און איינס איז ווייל, איך געדענק שוין נישט וואס די צווייטע פשט איז, איך בין נישט זוכה געווען צו זען די, איך בין נישט געווען, איך בין נישט געווען זוכה בעצם צו זען די שכינה, איינס זאגט מען שטיל, יא okay. ואמרת וויי לי ארי חבית, איך האב געזינדיגט דא, ארי גבר חי ולא הוכיחו אנא, ובגוי עמו דמגואל בחובן, איך בין דא מיט א פאלק וואס איז פארמיאוסט מיט זינד, אנא יתיב, ארי ית יקר שכינת מלך עלמיא, השם צבקות חזאה עיני, אין מיינע אויגן האבן געזען די הייליגע באשעפער דא, און איך קען עס נישט, וואס גייט דא פאר? און פלוצלינג זאגט ער ויעף אלי, און ס'איז פלוצלינג געקומען צו פליען צו מיך, אחד מן השרפים איינער פון די פייערדיגע מלאכים, זאגן איז דא מפרשים אז דאס איז געווען מיכאל, וואס איז געווען א פייערדיגע מלאך וואס איז געקומען צו לויפן, ובידו רצפה, און אין זיין הענט האט ער געהאלטן א ברענענדיגע קויל, במלקחיים, נישט מיט זיין האנט, נאר במלקחיים, מיט אזא צווענגל. לקח האט ער עס גענומען מעל המזבח, פון די מזבח וואס איז אין די עזרה, און עס געברענגט אזוי אריבערצוברענגען, וואס טייטש, וואס הייסט, וואס הייסט די פייער? רצפה, זאגט רש"י, רצוץ פה, וואס מיינט צו זאגן אז דער אייבערשטער האט געזאגט פארן מלאך, קוק אן דער בארעדט מיינע קינדער, ער בארעדט מיינע קינדער? וואס זאגסטו צווישן אטאמען, וואס רעדסטו דא? און עס מיינט צו זאגן אויך, תרגום זאגט אז. ובפומיה ממליל, דער רצפה איז געווען א נבואה האט ער געברענגט מיט דעם, א פייערדיגע נבואה. און דער רד"ק זאגט נאך פון זיין טאטן אז די סיבה פארוואס ער האט געברענגט מיט א צווענגל איז צו protect ן די מויל פון די נביא, ווייל אזוי ווי אונז גיימיר זען אין די נעקסטע פסוקים האט ער צוגעלייגט דעם זאך צו די נביא'ס מויל, און די מלאך האט נישט געוואלט אנכאפן מיט די הענט די מלאך די. די מויל פון נביא צו protect ן האט ער געברענגט מיט א צווענגל. ויעף אלי, וישתדל לבשר חד מן שמשי ובפומיה ממליל, ממליל א נביא האט ער געברענגט. די קבל וואס האט מקבל געווען ממקדם שכינתי' על כורסי יקרא משמי מרומה, וואס האט מקבל געווען פון די כסא המלוכה דארטן, איל מן מטבחה, האט ער געברענגט מן מטבחה פון מן מטבחה פון די מזבח. זאגט דער משלי שלמה המלך אין משלי, מוסר רעה לעוזב אורח, איינער די שווערע שטראף רייד איז גרייט פאר דער וואס פארלאזט די אייבערשטנ'ס וועג, לעוזב אורח וואס לויפט איבער די וועג, שונא תוכחת ימות, איינער וואס האט פיינט שטראף, ער וועט נישט קענען האבן זיין actual eternal life, ער וועט נישט קענען achieve ן full life, איינער וואס וועט זאגן ניין איך קען נישט נעמען criticism, וועסטו נישט וואקסן, you never achieve ווי דו קענסט אנקומען צו די ultimate level, און עס וועט בלייבן, עס וועט געשען אז עס וועט זיין אזויווי ער וועט שטארבן. שאול ואבדון, שאול ואבדון, די קבר און די גיהנום, נגד השם זענען קעגן דעם אייבערשטן, ער ווייסט אלעס וואס איז אין זיי, אף כי לבות בני אדם, ער ווייסט דאך אוודאי אלעס וואס ליגט אין די הערצער פון די מענטשן. די גר"א זאגט, אז שאול ואבדון נגד השם meaning to say אז דער אייבערשטער ווייסט איבעראל וואס טוט זיך, דו וועסט מיינען אז דו ביסט אין אזא מין low place, ביסט אין עפעס א קלאב ערגעץ אין כ'ווייס ווי, אין טולום, און דו מיינסט אז דא איז דער אייבערשטער נישט קיין קיין reach, און דער אייבערשטער קומט נאר אן ביז קרית יואל, און ער קען נאר אנקומען דארטן, און אין די ווייטע פלעצער ערגעץ אין אמסטערדאם האט ער נישט קיין שום, ניין דער אייבערשטער האט נישט קיין שום ער קומט אן איבעראל אין שאול ואבדון איז ער אויך דארטן, אף כי לבות בני אדם לא יאהב לץ הוכח לו, א לץ איינער וואס שפעט אפ האט נישט ליב מען זאל אים געבן מוסר, אל חכמים לא ילך, במילא גייט ער נישט קיין חכמים ווייל ער האט מורא די חכמים וועלן אים מוסר זאגן, בלייבט ער מיט דעם ליידיג. לב שמח ייטיב פנים, אז וועסט פרייען דעם אייבערשטנ'ס הארץ כביכול, וועט ער דיך ווייזן א גוטן פנים, ובעצבות לב, און ווייזן א sad, א טרויעריגע הארץ, רוח נחיך, וועט ער דיך ווייזן א צעבראכענע גייסט. דער רלב"ג זאגט דא אז דאס רעדט מען פון יעקב און אלישע, וואס יעקב און אלישע ביידע מאל זעסטו אז זיי האבן נישט געהאט קיין רוח הקודש, נאר ווען זיי האבן געהאט שמחה. יעקב אבינו איז געווען sad וועגן יוסף, איז זיין רוח הקודש אוועק געגאנגען ביז לאנג ער האט צוריק געהאט יוסף. אלישע זעט מען האט מען געדארפט והיה כנגן המנגן, מען האט געדארפט ברענגען א musician ער זאל אים מאכן happy, האט ער צוריק באקומען די נבואה. און נאך א זאך זעט מען דא, לב שמח ייטיב פנים, אז טייטש אין אנדערע ווערטער ווען איינער זאגט איך בין happy רבונו של עולם איך בין happy איך בין happy, זאגט אים די אייבערשטער דו מיינסט דו ביסט happy, איך וועל דיר ווייזן וואס happiness איז, איך וועל דיך מאכן נאך מער happy. און טאמער איינער זאגט אוי ר' באשעפער אלעס גייט מיר שלעכט אלעס גייט מיר שלעכט, דו מיינסט דאס איז שלעכט? איך וועל דיר ווייזן וואס שלעכט איז. so ס'טייטש וואס דאס טון embellish ט מען מיך מער. דו ווילסט זאגן אלעס איז גוט, רבונו של עולם אלעס איז גוט thank you השם, ס'איז מורא'דיג אלעס איז אזוי גוט, זאגט דער אייבערשטער דו מיינסט דאס איז גוט, איך וועל דיר ווייזן וואס גוט איז. און די זעלבע זאך פארקערט, וועגן דעם דארף מען אבאכט געבן אז מ'זאל אייביג זיין מיט א לב שמח, און דעמאלטס וועט מען צוריקבאקומען ייטב פנים. די next פסוק לב נבון יבקש דעת. א הארץ וואס פארשטייט, פארשטאנד, ער פארשט אויס און ער זוכט דעת, ער וויל האבן נאך פארשטאנד און דעת, ופי כסילים יראה איוולת, און א מויל פון די נארישע connect זיך צו נאך נארישקייטן, ער רעדט די גאנצע צייט נארישקייטן, ער איז busy נאר מיט נארישקייטן, ער וועט נישט קענען achieve ן קיין חכמה. כל ימי עני רעים, איינער וואס איז אלע טעג פון א גאנצע צייט איז ער א ארעמער און ער איז busy נאר צו גליסטן פון יענעם און איז מקנא. האט ער א שלעכטע טאקע, האט ער שלעכטע טעג, וטוב לב משתה תמיד, און איינער וואס האט א גוטן הארץ, he parties always, אלעס איז א party פאר אים, יעדע זאך איז א שמחה, יעדע זאך האט ער נאך א reason זיך צו קענען פרייען, אויף יעדעס מאל האט ער א תירוץ נאכאמאל זיך צו פרייען, וואס פרייסט דיך יעצט? וואס הייסט? היינט איז זונטאג, וואס הייסט? איך פארשטיי נישט, און וואס איז געווען נעכטן? נעכטן איז געווען שבת, אייביג האט ער א תירוץ זיך צו פרייען, צו מאכן א קידוש, זיך מחיה צו זיין איינעם דעם צווייטן, דאס מיינט טוב לב משתה תמיד, איינע פון די פשטים. און אזוי ווי רשי זאגט אז אלעס איז געגליכן צו ימי משתה, the whole, his whole life is like a one big party, ער לערנט זיך אויס איזה עושר השמח בחלקו, ער פרייט זיך מיט זיין חלק וואס ער האט באקומען, מיט זיין חלק, ס'איז מיין חלק, פרייט ער זיך זייער שטארק. זאגט די הייליגע משנה, מען גייט לערנען משנה משניות פרק, מסכת פאה פרק ח', און guess what, מען גייט מאכן א סיום, מען קען עסן פליישיגס היינט, מען גייט מאכן א סיום מסכת פאה. פאה פרק ח', מאימתי פון ווען אן, משנה א', מאימתי פון ווען אן כל אדם מותרין בלקט, וואס איז דא א הלכה אז ביי לקט איז דארף מען לאזן פאר די ארעמע לייט, אבער נאכדעם at which point קען מען יעדער איינער נעמען פאר זיך נישט קיין חילוק צו ארעמאן צו נישט, משיילכו הנמשות, ווען די עלטע מענטשן ס'דא צוויי פשטים די גמרא זאגט, איין פשט איז רבי יוחנן זאגט אז עס מיינט די אלטע ארעמע לייט וואס גייען אנגעלאנט אויף שטעקענעס, און ריש לקיש זאגט עס מיינט ס'קומט דער וואס קומט צולעצט קלויבן, דער וואס איז געווען לקיטה בתר לקיטה, דער וואס קומען נאכדעם וואס מ'האט שוין יעדער גענומען, קומען זיי נאכאמאל נעמען at נאכדעם whatever stays there איז הפקר פאר יעדן איינעם. בפרד ואוללות, דאס איז דאס איז ביי לקט איז איז. איז ביי איין זאך, ביי פרד מיינט זאגן ביי טרויבן ואוללות, משילכו העניים בכרם ויבואו, ווען די עניים זענען שוין געגאנגען אינעם פונעם כרם ויבואו זענען געקומען, און ביי זיתים און ביי olives משתרד רביעה שניה, ווען עס איז אראפגעקומען די צווייטע רעגן, זאגט די ברטנורא דאס איז כ"ג חשוון, און פארוואס רופט ער נישט דא אויך משילכו הנמושות ווען די עלטערע מענטשן גייען, זאגט ער ווייל עלטערע מענטשן גייען נישט אין די ווינטער עס איז שווער פאר זיי, אמר זיי זענען נאך אין מיאמי דעמאלטס, אמר רבי יהודה. והלא יש שאינם מוסקין את זיתיהם אלא אחר רביעה שניה, אלא כדי שיהא עני יוצא, ולא יהא מביא בארבעה עשרות, ארבעה עשרות מיינט צו געדענקט צו האבן געלערנט אמאל צו האבן געהאט די די chart אז יעדן איסר איז געווען צוויי פניונות, יא איך מיין צו זאגן יעדע יא צוויי פניונות א יעדע פניון איז צוויי איסורים, sorry, יעדע פניון איז צוויי איסורים, און דא איז דא פיר איסורים וואס מיינט צו זאגן צוויי פניונות. זאגט די משנה בית, נאמנים על הלקט ועל השכחה ועל הפאה בשעתם. איך גלייב זיי, די ארעמע לייט זענען באגלייבט צו זאגן אויף די תבואה און פרוכט על הלקט, אז זאגן אז דאס איז שוין אז אז ס'איז לקט, דאס מ'זאגט א דאס איז לקט? יא יא איך גלייב דיך. ועל השכחה, מ'זאגט דאס איז שכחה גלייב איך, ועל הפאה און הפאה בשעתם אין זייער season ווען ס'איז דא לקט שכחה פאה. ועל מעשר עני, בכל שנה, ס'איז א גאנץ יאר גלייב איך אז זיי זאגן אז דאס איז געווען מעשר עני. ובן לוי, און א לוי, נאמן לעולם, גלייב איך אייביג אז דאס איז געווען מעשר. ואין נאמנים אלא על דבר שבני אדם נוהגים בו. נאר אויף אזא מין זאך וואס די מענטשן פירן זיך אזוי צו געבן פאר דעם ארעם לייט אדער פארן לוי למשל, לקט שכחה און פאה געבט מען נאר פון ווייץ און נישט פון מעהל. אויב זיי זאגן אז אויף מעהל, גלייבט מען זיי נישט. שוין, יעצט גייען מיר די משנה זאכן וואס מענטשן פירן זיך צו געבן און וואס נישט. משנה ג', נאמנים, די ארעם לייט זענען באגלייבט על החיטין. חיטין געבט מען, גלייב איך אז דאס איז געווען מעשר, און ווען ער זאגט אז דאס איז געווען מעשר, גלייב איך, ואין ווייל חיטין איז ווייץ, ואין נאמנים על הקמח, ווייל מעהל געבט מען נישט, ולא על פת און ברויט אויך נישט, מען געבט עס געווענליך גלייך פון פעלד, so ווען ער זאגט מיר די bundle ווייץ האב איך גענומען באקומען פון א לקט, okay איך גלייב עס, ער זאגט אויף ברויט די sourdough האב איך באקומען פון א לקט, שווער צו גלייבן. נאמנים זענען באגלייבט על השעורה של אורז, אויף די קערלעך פון רייז, rice corn, rice רייז, יא, יא, קערנלעך פון רייז, קערנער פון רייז. ואין נאמנין עליו, אבער זענען נישט באגלייבט, בין חי בין מבושל. אויב ס'איז סיי ס'איז רוי אדער סיי ס'איז אפגעקאכט. נאמנים על הפויל, זענען באגלייבט אויף בונדלעך, א פיל, א פיל איז א bundle, יא, א bundle א פיל, יא. ואין נאמנים על הגריסין, אויף צוהאקטע בונדלעך, גריס איז basically grinded בונדלעך, יא, לא חיים, נישט רוי ולא מבושלים נישט אפגעקאכט. נאמנים על השמן זענען באגלייבט אויף oil, כאטשיג oil איז שוין processed, גלייב איך יא, לומר צו זאגן שהמעשר עני פארוואס? ווייל oil געווענליך מאכט מען שוין אין א גרויסע processing, און דעמאלטס געבט מען עס, מאכט sense. ואין נאמנים עליו לומר שעל זיתי ניקף הוא, אז ס'איז פון אראפגעקלאפטע הפקר'דיגע olives. משנה ד', נאמנים על הירק, ארעמע לייט זענען באגלייבט אויף vegetables חי סיי רויערהייט צו זאגן אז דאס האבן זיי באקומען אלס מעשר עני ואין נאמנים על המבושל. נישט באגלייבט אויב עס איז געווען אפגעקאכטע אלא אם כן היה לו, חוץ פון די ארעמאן האט געהאט דערפון דבר מועט נאר א קליין ביסל, שכן דרך בעל הבית להיות מוציא מלפתו, דאס מאכט sense ווייל מען האט עס ארויס די בעל הבית ארויסגענומען פון זיין טאפ און געגעבן א טעלער, דא האסטו מעשר עני, but טאמער האט ער א גאנצע ריזיגע production איז אנדערש. משנה ה', אין פוחתין לעניים, מען טאר נישט ווייניגער געבן פאר די ארעמעלייט, בגורן ביים שייער מחצי קב חיטים, א האלב ווייניגער פון א האלב פון קב חיטים וקב שעורים, ר' מאיר אומר חצי קב. קב וחצי כסמין, א אנדערע האלב spelt, וקב גרוגרות און ביי פייגן, נישט מער נישט ווייניגער ווי א קב געטריקענע פייגן, או מנה דבילה וואס איז שוין געפרעסטע פייגן, רבי עקיבא אומר, פרס א העלפט, חצי לוג יין, האלבע לוג וויין, רבי עקיבא אומר, רביעית א פערטל לוג, רביעית שמן, א פערטל oil, רבי עקיבא אומר, שמינית, א אכטל לוג, ושאר כל הפירות מיט אלע אנדערע פירות, אמר רבי שאול כדי שימכרם, אז ער זאל זיי קענען פארקויפן, ויקח בהם און באקומען פון זיי, פאר זייער געלט, מזון שתי סעודות, גענוג צו קענען קויפן צוויי סעודות. משנה ו'. מידה זו אמורה בכהנים ובלוויים בישראל. די זעלבע size, די מאס האט מען געגעבן סיי ביי די כהנים לוויים בישראל. היה מציל, אויב א באס וויל אפראטעווען דאס הייסט אראפנעמען א חלק פון די מעשר עני כדי עס צו קענען געבן צו זיינע קרובים, ארעמע לייט, נוטל מחצה מעג ער נעמען העלפט, ונותן מחצה ער מוז איבערלאזן העלפט און צוטיילן פאר פרעמדע. היה לו דבר מועט, אויב דער בעל הבית האט געהאט נאר א קליינע ביסל מעשר עני צו פארטיילן, נותן לפניהם זאל ער עס אראפלייגן פאר זיי, והן מחלקין ביניהם, און זיי צוטיילן זיך דערמיט. ביז יעצט האט מען געלערנט נאר וועגן די הלכות פון מתנות עניים וואס שטייט אין די תורה, יעצט גיימער לערנען וועגן general הלכות צדקה בכלליות. משנה ז', אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום בכיכר בפונדיון, ווען מען געבט זאל מען נישט געבן ווייניגער, איינער וואס גייט אריבער פון איין פלאץ צום צווייטן, אזוי ווי ווייניגער ווי א ברויט פאר א פונדיון, מארבע סאין בסלע, לן. טאמער שלאפט ער איבער, אויב ער בלייבט נעכטיגן, נותן לו געבט מען אים פרנסת לינה, דאס וואס מען דארף צו א פאר א נאכט, א בעט, א בעט געוואנט, שבת, אויב ער וויל זיך אויפהאלטן אויפן שבת, נותן לו מזון שלש סעודות דארף מען אים געבן אלע דריי סעודות, מי שיש לו, און ווער ס'האט נאר, ווער ס'האט שתי סעודות, איינער האט געלט פאר צוויי סעודות, לא יטול מן התמחוי זאל ער נישט נעמען פון דעם שיסל וואס די גבאים פלעגן צוזאמנעמען, די קאסע. מזון ארבע עשרה סעודות, אויב איינער האט גענוג געלט פאר 14 סעודות, דאס טייטש זאגן פאר די גאנצע וואך, צוויי מאל יעדן טאג, לא יטול מן הקופה, זאל ער נישט נעמען פון די קאסע, והקופה נגבית און די קאסע ווערט איינגעמאנט בשניים דורך צוויי מענטשן, ומתחלקת, און ס'ווערט צוטיילט בשלושה דורך דריי מענטשן. משנה ח', מי שיש לו מאתים זוז, איינער וואס האט שוין 200 זוז, לא יטול, זאל ער נישט נעמען לקט שכחה פאה מעשר עני. היה לו מאתים חסר דינר, אויב ער האט 200 minus one, ער האט 199, אפילו אלף נותן לו כאחת, טאמער איינער געט אים 1000 דינר מיט אמאל, הרי זה יטול מעג ער עס נעמען. but ער מוז זיין, כדי אזוי ווי ווען מען באקומט היינט Medicaid food stamps דארף מען האבן, עס איז דא א certain bracket וואס דו מוזט אנקומען צו, האסט איינס דאלער ווייניגער ביסטו qualified פאר דעם, איין דאלער מער ביסטו שוין א נייע bracket. so כדי צו געדענקען די סימן, one ninety nine, קען מען נעמען צדקה, איז די גמטריא פון צדקה איז וויפיל? 199. so אז ווען מען געדענקט מאתים חסר אחת. היה ממשכנם, אויב זיינע פארמעגן זענען געווען פארמשכנ'ט לבעל חובו, או לכתובת אשתו, פאר זיין פרוי'ס כתובה, עס מיינט זיך ער האט נישט קיין access צו די געלט, הרי זה יטול מעג ער נעמען פון די קאסע. אין מחייבין אז מען צווינגט אים נישט למכור את ביתו ער זאל פארקויפן זיין הויז, ואת כלי תשמישו, און זיינע זאכן וואס ער נוצט, נאר ער קען נעמען פון די מתנות עניים און צדקה. משנה ט', מי שיש לו חמישים זוז איינער וואס האט 50 זוז והוא נושא ונותן בהם, און ער deal ט מיט זיי יעצט, הרי זה לא יטול זאל ער נישט נעמען, קיין מתנות, וכל מי שאינו צריך ליטול און יעדער וואס דארף נישט נעמען פון צדקה ונוטל און נעמט יא, אוי איז צרות, אינו נפטר מן העולם עד שיצטרך לבריות, וועט ער נישט אוועקגיין פון דער וועלט ווילאנג ער וועט דארפן צוקומען צו מענטשן, און די זעלבע פארקערט וכל מי שצריך ליטול, איינער וואס דארף יא נעמען ווייל ער איז אן ארעמאן, ואינו נוטל ער נעמט נישט. נאר ער ארבעט שווער צו פארדינען עפעס געלט, און ער וויל נישט האבן פון צדקה געלט, אינו מת מן הזקנה עד שיפרנס אחרים, איז פונקט פארקערט, ער שטארבט נישט נאכן אלט ווערן, ווילאנג ער איז נישט זוכה צו קענען שפייזן אנדערע משלו פון זיין געלט, ער קען געבן צדקה פאר אנדערע. ועליו הכתוב אומר, אויף אים האט די פסוק געזאגט, ברוך הגבר באם בארם בארם, אשר יבטח בהשם, והיה השם מבטחו, געלויבט איז דער מאן וואס פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, וועט דער אייבערשטער אייביג זיין זיין זיכערקייט און זיין הילף. וכן דיין, דא קומט אריין עפעס א אינטערעסאנטע הלכה, ווייל מען האלט מיטן רעדן וועגן צדקה, וכן דיין שדן דין אמת לאמיתו, וואס פסק'נט די אמת'ע דין, דן דין מיינט צו זאגן אז ער נעמט נישט קיין שוחד, ער, פארוואס זאגט ער דאס דא? זאגט דער תוס' יום טוב, א דיין וואס נעמט שוחד איז געגליכן אזוי ווי, אה, מ'וועט שוין זען אין די נעקסטע חלק וואס ער זאגט דא, וכל מי שאינו איינער וואס איז נישט קראנק, לא חיגר, איז נישט קיין הינקעדיגער, לא סומא, נישט קיין בלינדער, ולא פסח, נישט קיין הינקעדיגער אויף ביידע פיס, ועושה עצמו, און ער שטעלט זיך כאילו כאחד מהם אזוי ווי ער איז יא איינער. ס'דא מענטשן וואס זיי, מ'קען זען אין די גוי'אישע וועלט, ביי די Walmarts, שטייען איינער דארט און זאגט בלינד, ער קען נישט זען, ער קען נישט דאס, און אפאר מינוט שפעטער זעט מען זיי זיך זעצן זיך אריין אין א beautiful Lamborghini און פארן אוועק, מאכן שיין פרנסה, און אונז מוטשעט ער ארויס, זאל מען געבן די change, אזוי מאכט ער שיין געלט, דאס טאר מען נישט טון. זאגט ער איינער וואס מאכט זיך יא אזוי, איינער מת מן הזקנה, וועט ער נישט שטארבן קיין natural death עד שיהיה כאחד מהם, ער וועט ווערן אזוי ווי איינער פון די וואס האט זיך אנגעשטעלט אזוי, אזוי ווי וויאזוי מען מאכט זיך אזוי ווערט מען, שנאמר וואס ס'שטייט אין פסוק ודורש רעה תבואנו, איינער וואס זוכט שלעכטס וועט ער קומען שלעכטס, ונאמר, אויך האט איז דא א פסוק וואס שטייט צדק צדק תרדוף, אז נאך נאכיאגן justice, כל דיין שלוקח שוחד, יעדער דיין וואס נעמט שוחד, ומטה את הדין און פארדרייט דעם פסק דין, דורך דעם וואס ער גענומען שוחד, אינו מת מן הזקנה עד שעיניו כהות, ווילאנג ער ווערט פארטונקלט די אויגן שנאמר ושוחד לא תקח כי השוחד יעוור פיקחים, זאלסט נישט נעמען קיין שוחד, דער חבר פלעגט מען עס רופן, זאלסט נישט נעמען ווייל דער חבר פארבלענדעט די זעעדיגע, און וועגן דעם זאגט דער תוס' יום טוב, א דיין וואס נעמט שוחד איז געגליכן אזוי ווי ער מאכט זיך בלינד, ער זעט נישט פלוצלינג דעם אמת, ווייל ער איז געווארן בלינד, פלוצלינג איז ער, ס'איז איינער וואס מאכט זיך, ער איז נישט עכט בלינד, אבער ער מאכט זיך בלינד, דאס מיינט צו זאגן אז ער וועט טאקע ווערן בלינד. סליק מסכת פאה, הדרן עלך מסכת פאה, מזל טוב מזל טוב פאר אלע מסיימים, ברוך השם מען גייט צו די נעקסטע מסכתא. יעצט גייען מיר אריין אין די גמרא מסכת ברכות דף ח' עמוד א', אמר ליה רבא לרפרם בר פפא, אונז געדענקן ביי א סיום די מאמע אונז אייביג רפרם בר פפא, גייען מיר יעצט גלייך אריין דא צו דעם רפרם. רבא האט געזאגט צו רפרם בר פפא לימא לן מר, זאל אונז דער האר רפרם בר פפא זאגן מהני מילי מעלייתא פון די גוטע זאכן דאמרת בשמיה דרב חסדא, וואס האסט נאכגעהערט פון רב חסדא במילי דבי כנישתא ווען מ'האט גערעדט וועגן אים און וועגן און וועגן זאכן וועגן שול. אמר ליה האט ער געזאגט הכי אמר רב חסדא אזוי האט רבי זכרונו לברכה געזאגט אזוי האט רב חסדא געזאגט מאי דכתיב דאס שטייט אין פסוק אין תהלים אוהב השם דער אייבערשטער האט ליב שערי ציון די טויערן פון ציון מכל משכנות יעקב פון אלע אנדערע טויערן פון די וואוינונג פון יעקב וואס מיינט דאס אוהב השם שערים המצוינים בהלכה ספעציעל שיעורים וואס זענען מצוינים בהלכה תלמידי חכמים קען מען זיך צוזאמען לערנען תורה, יותר מבתי כנסת ובתי מדרשות מער ווי די שולן ובתי מדרשות ווי מען דאווענט, ס'טייטש אז מ'קען אז מ'קען לערנען און מ'קען דאווענען, וואס זאגט ער? מ'רעדט וועגן שיעורים, אויב איז שיעורים האלט מען מער שיעורים, מ'האלט מיט די הונדערטער שיעור דא, 101 שיעור, והיינו דאמר רבי חייא בר אמי משמיה דעולא, דאס רבי חייא בר אמי האט נאכגעזאגט פון די נאמען פון עולא מיום שחרב בית המקדש, פון טאג וואס המקדש איז חרוב געווארן, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, האט דער אייבערשטער שוין נישט קיין בית המקדש ווי ער רוהט, so ווי רוהט ער? אלא ארבע אמות של הלכה בלבד, די פיר אילן, די פיר איילן ווי מען לערנט תורה, דארטן רוהט ער. יעצט קענט זיך פארשטעלן טייערע צוהערערס, אונז גיימער יעצט איבעראל, יעדער איינער איז אויף זיין פלאץ ווי ער לערנט תורה יעצט, געווענליך זיצט מען אין בית מדרש, יעדער איינער קומט אריין דא און מ'זיצט לערנט תורה. ס'שטייט ושבתי בבית השם, איך וויל זיצן, דוד המלך זאגט איך וויל זיצן אין דעם בית השם לאורך ימים. so, אין איין זייט קען מען מיינען אז איך וויל אריינגיין אין דעם box וואס הייסט בית מדרש, אין דעם בית השם, און דארטן זיצן לערנען לאורך ימים. נאכדעם דא נאך א שטערקערע פשט, ושבתי בבית השם, איך וויל זיצן בבית השם לאורך ימים, because where else am I? ווי איך בין מאך איך בית השם. אז איינער זיצט יעצט אין קאר און ער לערנט תורה, מאכט ער דארטן בית השם. א איינער האלט אינמיטן ארבעטן, איינער האלט אינמיטן יעצט, as we speak, ער דרייווט, ער איז אין די דזשים, ער איז ער איז ער שארט די שניי, ער מאכט יעצט עסן פאר שבת, ער מאכט יעצט supper פאר זונטאג, ער טוט יעצט clean ען, fold ן די laundry, clean ען, וואס טוט ער? ער מאכט דארטן בית השם, ווי ער הערט תורה מאכט ער בית השם. so וואס געשענט איז, דער אייבערשטער האט דאס אזוי ליב, דער אייבערשטער האט רוהט איבער די גאנצע וועלט ווי עס איז דא דאס, און די waves וואס טוט זיך, דער בריסקער רב האט מיר נאכגעזאגט אז ווען מען זאגט פאר איינעם, איך קען מיטהאלטן די שמחה פון דערווייטנס, so וויאזוי קען מען מיטהאלטן די שמחה פון דערווייטנס, די שמחה איז דאך דארטן, דו האלטסט מיט די שמחה פון דערווייטנס? וויאזוי קען זיין? אלא מאי, די שמחה travel ט פון דארט ביז דא, ס'ווערט איין גרויסע שמחה. so ס'איז דא א שמחה יעצט אין לאנדאן און איך האלט עס מיט דא, מיינט צו די גאנצע Atlantic Ocean איז א חלק פון די שמחה, ווייל איך בין דא און ער דארט און די שמחה איז דארטן, די גאנצע זאך איז איין שמחה. so ווען איינער לערנט דא תורה און ער לערנט תורה אין אנטווערפן, און ער לערנט תורה אין ווין, און ער לערנט תורה אין ארץ ישראל, און ער לערנט תורה אין צפת, און ער לערנט תורה, איז מאכט ער איין ריזיגע בית מדרש און די שכינה רוהט איבער די גאנצע וועלט. אוהב השם שערי ציון מכל משכנות יעקב, אוהב השם שערים ומצוינים בהלכה יוצאים מבתי כנסת ובתי מדרשות, והיינו דאמר רבי חייא בר אמי משמיה דעולא, מיום שחרב בית המקדש אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ארבע אמות של הלכה בלבד, אמר אביי, מריש הוה גריסנא בגו ביתא מצלינא בי וגנישתא, אנהייב פלעג איך לערנען ביי מיך און איך דאווען אין בית מדרש. כיוון דמשמענא להא דאמר רבי חייא בר אמי משמיה דעולא, אזוי ווי איך האב געהערט דאס רבי חייא בר אמי האט נאכגעזאגט פון עולא, הו, אז וואס, מיום שחרב בית המקדש אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אז פון יענעם טאג האט ער נישט אלא ארבע אמות של הלכה בלבד, נאר די ארבע אמות ווי אין די פון מ'לערנט, לא הוה מצלינא האב איך שוין נישט געדאווענט אלא היכא דגזרינא, נאר דארט ווי איך האב געלערנט, איך האב געדאווענט דארט ווי איך האב געלערנט, איך האב געוואלט זיין צוזאמען די גאנצע צייט מיט די שכינה. האב געדאווענט און געלערנט. רבי אמי ורבי אסי, אף על גב דהוה להו תליסר בי כנישתא בטבריה, רבי אמי און רבי אסי, זיי האבן געהאט דרייצן שולן אין טבריה, לא מצלו אלא ביני עמודי היכא דהוה גירסא, האבן זיי אויסגעקלויבט צו דאווענען ווי? דארטן ווי מען געלערנט. ואמר רבי חייא בר אמי משמיה דעולא, נאך האט רבי חייא בר אמי געזאגט אין נאמען פון עולא, גדול הנהנה מיגיעה יותר מירא שמים, ס'איז גרעסער איינער וואס האלט זיך אויס פון זיין אייגענע ארבעט, ווי איינער וואס איז א ירא שמים. Unbelievable. הערט זיך אויס גוט. איינער וואס זיצט און לערנט איז זייער שיין, איינער וואס איז א ירא שמים איז הערליך, איינער וואס ארבעט שווער ער זאל קענען האבן, ער זאל קענען האבן פרנסה, ס'איז נאך גרעסער ווי איינער וואס איז ירא שמים, דאילו גבי ירא שמים כתיב אשרי איש ירא את השם, ואילו גבי נהנה מיגיעה כתיב יגיע כפיך כי תאכל, וואס עסן זיך אויסהאלטן פון אייגענעם ארבעט אשריך וטוב לך, איז א דאפלט לשון, זייער וואויל פאר דיך און גוט איז צו דיך, אשריך בעולם הזה, וואויל איז פאר דיך אין די וועלט, וטוב לך לעולם הבא, און ס'וועט זיך זיין גוט נאך אין יענע וועלט, לגבי ירא שמים וטוב לך לא כתיב ביה, שטייט נישט די צווייטע חלק. ואמר רבי חייא בר אבא משמיה דעולא, נאך האט רבי חייא בר אבא געזאגט פון עולא, לעולם ידור אדם במקום רבו, א מענטש זאל וואוינען אין די פלאץ ווי זיין רבי איז, שכל זמן ששמעון בן גרא קיים, ווילאנג שמעון בן גרא וואס איז געווען דער רבי פון שלמה האט געלעבט, לא נשא שלמה את בת פרעה, האט שלמה נישט חתונה געהאט מיט די בת פרעה. פרעגט די גמרא והתניא אל ידור, זיי האבן דאך געלערנט מען זאל נישט וואוינען אין די זעלבע פלאץ ווי זיין רבי וואוינט, ענטפערט די גמרא לא קשיא, ס'איז צוויי זאכן, הא דכייף ליה, איינער וואס איז אונטערטעניג מיט זיין רבי און מכניע זיך פארן רבי, ער פאלגט זיין רבי, זאל אים יא וואוינען לעבן אים, הא דלא כייף ליה, איינער וואס ער פאלגט נישט די רבי, ער איז א מתנגד, ער שטייט דארט, וואוין נישט לעבן מיך, נישט די רבי וויל עס, נישט דו וויל עס, און ס'וועט נאר ארויסקומען א נישט קיין גוטע זאך. אמר רב הונא בר רב יהודה אמר רבי מנחם, אמר רבי אמי, רבי הונא בר יהודה האט נאכגעזאגט פון רבי מנחם וואס האט נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי אמי, מאי דכתיב, דאס וואס שטייט אין פסוק, ועוזבי השם יכלו, די מענטשן וואס פארלאזן דעם אייבערשטן וועלן פארלענדט ווערן, מיינט מען זה המניח ספר תורה ויוצא, א מענטש לאזט איבער די ספר תורה בשעת מען ליינט און ער גייט ארויס פון שול, רבי אבא נפק בין גברא לגברא, פרעגט די גמרא, רבי אבא פלעגט ארויסגיין בין גברא לגברא, בעי רב פפא האט צווישן יא, אבער נישט בשעת'ן ליינען, טאקע בין גברא לגברא אבער נישט בשעת'ן ליינען, בעי רב פפא האט רבי אבא געפרעגט בין פסוקא לפסוקא מאי, אמאל פלעגט מען מתרגם זיין איינעם צום צווייטן, און וואס איז צווישן איין פסוק און צווייטן, און מ'האלט צווישן איין פסוק און צווייטן, זאגט די גמרא תיקו, ס'בלייבט אן איבעיא. און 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 שיין. זאגט די גמרא זוהר, זאגט די הייליגע זוהר, די הייליגע זוהר פ' יתרו פ' ח' עמוד א', און די זוהר האבן מיר שוין געלערנט פרייטאג פרשת ויגש און ויחי, so אויב איינער וויל קען ער עיין שם דארטן, אונז האבן מיר דורכגיין דא יעצט נאכאמאל. אין די עשרת הדיברות די וואכעדיגע פרשה שטייט זכור את יום השבת לקדשו. רבי יצחק אמר, רבי יצחק זאגט אזוי, כתיב ס'שטייט אין פסוק, ויברך אלקים, די אייבערשטער האט געבענטשט את יום השביעי, דעם זיבעטן טאג, די אייבערשטער האט געבענטשט, האט דאך אלע זעקס טעג געבענטשט, אבער די זיבעטן טאג האט ער נאך געבענטשט נאך מער, וכתיב במן, און ביי די מן שטייט, ששת ימים תלקטוהו, זעקס טעג זאלסטו collect ן, זאלסטו צוזאמנעמען, וביום השביעי, און די זיבעטן טאג שבת, וועט זיין שבת, לא יהיה בו, וועט נישט זיין אין דעם, וועסט נישט האבן קיין מן. פרעגט די הייליגע זוהר א קשיא, כיוון דלא משתכח ביה מזונא, דו זאגסט דאך אז שבת גייט זיך נישט געפינען דארטן קיין מן, מאי ברכתא אשתכח ביה, מיט וואס איז שבת געבענטשט געווארן מער ווי אלע אנדערע טעג אז דו זאגסט ויברך אלקים את יום השביעי? זעסט דאך אז די ברכה קומט נישט דארטן ווייל ס'איז נישט דא געקומען קיין מן. אלא הכי תנא אזוי האבן מיר געלערנט, כל ברכאן דלעילא ותתא, אלע ברכות פון אויבן און פון אונטן, די אויבערשטע וועלטן און די אונטערשטע וועלטן, אדער די רוחניות'דיגע וועלטן און די גשמיות'דיגע וועלטן, ביומא שביעאה תליין זענען אלע אנגעהאנגען אינעם זיבעטן טאג אין שבת, ס'איז שבת איז דער generator פאר אלע זעקס טעג, ותנא, אונז האבן מיר נאך א זאך געלערנט, אמאי לא אשתכח מנא ביומא שביעאה, פארוואס האט מען נישט געטראפן קיין מן אין די זיבעטע טאג, משום דההוא יומא מתברכין מיניה, ווייל פון יענעם טאג ווערן געבענטשט כל שיתא יומי עילאין אלע העכערע זעקס טעג, די זעקס טעג, די העכערע מיינט צו זאגן די ספירות, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אז די אלע ספירות יעדע טאג ווערט נשפע פון א אנדערע ספירה, און במילא שבת generate די אלע זעקס ספירות, עס טשארדזשט עס, וכל חד וחד, און יעדן טאג, יהיב מזונא לתתא, געבט ער אראפ זיין שפייז פאר יעדן טאג, כל חד ביומוי, יעדן טאג אין זיין, יעדעס איינער אין זיין טאג, מההיא ברכה, מתברכין ביומא שביעאה, און אלעס קומט, די אלע ברכות ווערט געטשארדזשט דורך דעם וואס די ברכה וואס קומט אראפ אין די זיבעטע טאג, וואס ווערט געבענטשט די אלע זעקס טעג. ובגין כך, און וועגן דעם, מאן דאיהו בדרגא דמהימנותא, איינער וואס גייט אריין אין די דרגה פון באמת אמונה און ער גלייבט און ער פארשטייט די אלע זאכן, איז בעי לסדרא פתורא איז זייער וויכטיג צו מסדר זיין דעם טיש פרייטאג צונאכטס, אנגרייטן דעם טיש, ולתקנא, און זאל מסג און זאל אנגרייטן סעודתא בלילי שבת פרייטאג צונאכטס א סעודה, בגין דורך דעם דיתברך פתוריה וועט זיין טיש ווערן געבענטשט כל אינון שיתא יומין נישט נאר. שבת ווען ער גרייט אן די סעודה, נאר אדורך דעם וואס ער גרייט עס אן יעצט, ווערט געבענטשט שוין אלע זעקס טעג פון די וואך, דהאי בהאי זימנא אזדמנה ברכה, ווייל דעמאלטס קומט אריין די ברכה, לאתברכא כל שיתא יומי דשבתא, אז ס'זאל ווערן געבענטשט אלע זעקס טעג פון שבת, וברכתא, און די ברכה לא אשתכח, געפינט זיך נישט בבשרי רקניה אין א ליידיגן טיש, ועל כך בעי לסדרא פתורא בליליא דשבתא בנהמא מזונא, וועגן דעם פרייטאג צונאכטס דארף מען אנגרייטן מיט ברויט און מיט וויין און מיט טרינקען, מיט עסן גוטע זאכן, אזוי ברענגט מען אריין די ברכה פאר די גאנצע וואך. און אזוי ווי אונז האבן געזען ביי די מעשה פון אלישע, ווען ער האט געוואלט זאגן איך גיי דיך העלפן אז אלעס זאלסטו אריינברענגען oil אין אלע כוסות, האט ער אים געזאגט ברענג מיך די כוסות, די אלע כלים, אבער די כלים האבן געהאט נאר א פיצעלע oil אין דעם, ס'איז גענוג, אז דו האסט אביסל קומט שוין אריין די ברכה אינגאנצן. so שבת לייגט מען אראפ אויפן טיש דעם סעודה, און דאס העלפט שוין פאר די גאנצע זעקס טעג פון די וואך. רבי יצחק אמר, רבי יצחק זאגט אפילו ביום שבת נמי, אפילו אין יום שבת די צופרי זאל מען אויך אנגרייטן דעם טיש מיט ברויט און מיט עסן. רבי יהודה אומר בעי לאתענגא בהאי יומא, מען דארף enjoy ען, מען דארף זיך באמת האבן א עונג שבת, ולמיכל, מען דארף עסן תלת סעודות בשבת, דריי סעודות אין שבת, בגין דישתכח. שבעא, מען זאל זיך טרעפן זאט ועניגא מיט א גרויסן עונג בהאי יומא אין דעם טאג בעלמא אז צו קענען משפיע זיין אין דער וועלט פאר אלע זעקס טעג פון די וואך. רבי אבא אמר רבי אבא זאגט לזדמנא ברכתא בעינא יומא דלעילא דמתברכין בהאי יומא אז ס'טרעפן זיך אין די זעקס טעג די זעקס ספירות וואס מיט דעם ווערט געבענטשט יעדן טאג אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט בהאי יומא אין דער טאג מליא רישא די זעיר אנפין ווערן אנגעפילט די ערשטע דריי די זעיר אנפין איז די דריי מידות די כתר חכמה בינה חכמה בינה דעת מטלא דנחת מעתיקא קדישא, פון דער טל וואס קומט אראפ פון עתיקא קדישא וואס דאס איז כתר, דאס איז עליון, דאס איז די העכסטע מדריגה, סתימא דכולא, דאס איז פארהוילן פאר יעדן איינעם, ואטיל לחקל תהפיכין קדישין, דאס איז משפיע פאר די פאר די חקל תפיחין קדישין וואס איז די הייליגע פעלדער וואס דאס איז ווערט מלכות, תלת זימנא מכד עייל שבתא, דריי מאל ווען ס'קומט אריין שבת, בגין דיתברכון כולהו כחדא, אלע ווערן געבענטשט אזוי ווי איינס, ווייל דא בעי בר נש לאתענגא תלת זימנין אלין, וועגן דעם דארף א מענטש זיך מתענג זיין די דריי מאל די דריי סעודות, דהא בהא תליא בהימנותא דלעילא, ווייל דער און דער זענען תולה די אויבערשטע אמונה, וואס טייטש די אלע די מידות וואס זענען תלוי אין ברענגען אראפ די שפע, בעתיקא קדישא, וואס דאס איז עתיק יומין, בעתיקא קדישא וואס דאס איז אברהם, און בזעיר אנפין, און בחקלא תהפיכין, דאס איז אלע דריי סעודות וואס ברענגען אראפ די השפעות וואס קומט אראפ אלע צען ספירות ווערן נתגלה אין שבת קודש, און בעי בר נש, און א מענטש דארף לאתענגא בהו, זיך enjoy ען אין דעם, און זיך מענג זיין, זיך הנאה האבן ולמחדי ביה, און זיך פרייען מיט זיי. און מאן דגרע סעודתא מיניה, און איינער וואס קוקט נישט אן ווי וויכטיג צו עסן די סעודה, און ער עסט נישט קיין סעודה, אחזיה פגימותא לעילא, זעהט זיך אן א פגם אויבן, ועונשא דהאי בר נש סגי, און ס'איז א גרויסע עונש פאר איינער וואס פארפעלט אין דעם. בגין כך בעי לסדרא פתורא תלת זימנין מכד עייל שבתא, איז זייער וויכטיג א מענטש זאל זיך אנגרייטן דריי סעודות דריי מאל, זאל ער האבן גרייט פאר שבת, פון ערב שבת שוין, זאל ער האבן גרייט פאר דריי סעודות, ולא ישתכח פתורא רקניא, און די טיש זאל נישט בלייבן ליידיג. ותשרה ברכתו נאכדעם וועט רוען די ברכה עלי' אויף אים כל שאר יום דשבתא, אלע אנדערע זעקס טעג פון די וואך, און בהאי מילי אחזי, און די זאכן זעהן מען ותלה בהימנותא לעילא ווי שטארק זיין אמונה איז. זאגט דער רמב ם, הלכות תשובה, פרק ז', בעלי תשובה דרכן להיות שפלים וענווים ביותר. בעל תשובות אין דזשענעראל האלטן זיך זייער נידעריגער, זיי פילן זיך מער נידעריג ביי זיך, אם חירפו אותן הזחלים במעשיהם הראשונים, אויב די נארישע מענטשן וועלן זיי טשעפענען און וויי טון מיט זייערע ערשטע מעשים, זאגן, בעל תשובה, בעל עבירה איז ער זיכער געווען, יא יא האט זיך מוחל געווען די עבירות. ואמרי לן, ער זאגט, אימא שהיית עושה כך וכך, נעכטן האט ער געטון, נעכטן איז ער געזיצן אין דארט און דארט, און יעצט איז מען דא געווארן א גרויסע, ואימא שהיית אומר כך וכך, נעכטן האסטו אזוי געטון און אזוי געטון, ער געדענקט אלע זיינע history, זיינע מעשים, מען הייבט נאר אויף צו ברענגען זיינע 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 מעשים, זיינע חטאים ראשונים, אל ירגיש להם, זאל דער בעל תשובה זיך נישט מאכן צו טון פארקערט, נאר וואס דען, ער זאל זען מיט דעם, אלא שמעון זאלן צוהערן ושמחן, זאלן זיך פרייען, זאלן זיך פרייען פארוואס? ווייל יודען שזו זכות להם, דאס אז מענטשן מאכן חוזק פון זיי, און טשעפענען זיי, איז א גרויסע זכות, שכל זמן שהם בושים במעשיהם, יעדעס מאל זיי שעמען זיך אין זייערע מעשים שעברו, וואס זענען דורכגעגאנגען ונכלמים מהם, און זיי ווערן פארשעמט און דערמאנען זיך פון די עבירות, זכותן מרובה, איז זייער זכות נאך מער, ומעלתם מתגדלת, און זייער מעלה ווערט נאך גרעסער. סעיף ב', וחטא גמור הוא לומר לבעל תשובה, יעצט רעדט מען צו די מענטשן וואס זאלן אבאכט געבן, ס'איז א גאנצע גרויסע זינד דאס. צו זאגן פאר א בעל תשובה זכור מעשיך הראשונים, געדענק נאך דאס וואס דו, נישט זאלסט גיין יעצט זאגן, אה, ס'איז א מורא'דיגע זכות, לאמיך מזכה זיין די אידן, לאמיך זיי זאגן ווי שלעכט זיי זענען געווען אמאל, ניין, דאס איז א גרויסע חטא, אוי להזכירם, אדער אפילו זיי צו דערמאנען לפניו פאר זיי, כדי לביישו, זיי צו פארשעמען, אוי להזכיר דברים בענינים הדומים להם, אפילו צו דערמאנען און רעדן וועגן ענליך צו דעם, כדי להזכירם מה עשו, כדי מזכיר זיין וואס ער האט געטון, הכל אסור, אלעס טאר מען נישט טון, און מוזהר עליו בכלל, אונאת דברים, אלעס ווערט אריינגערעכנט אזוי ווי אונאת דברים, שהזהירה תורה עליה, וואס די תורה האט עס פארבאטן, שנאמר ולא תונו איש את עמיתו, מען זאל נישט טשעפענען קיין אנדערע מענטש, גייט ארויף אויף דעם אויך. ברוך השם אונז האבן שוין קיין עין הרע תלמידים וואס האבן שוין babies, מען האט געברענגט די newborn אהער דא כדי צו מיטהאלטן די תורה, אשריכם אשר און א וואוילע טאטע, ווייל דא אין אונזער ישיבה לערנט מען אויס די בחורים אז מען זאל זיין גוטע מענער און גוטע טאטעס, אז מען זאל נעמען א לאזן אוועקנעמען די מען זאל נעמען די קינד פון די מאמע פאר א break, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, און אונזערע טאטעס ברוך השם דא אונזערע תלמידים טוען עס כסדר, מען האט זיך אויסגעלערנט אסאך זאכן אין די ישיבה, attention שדכנים. זאגט די הייליגע מוסר, זייט מען האט אנגעהויבן די attention שדכנים קאמפיין, ברוך השם האבן שוין אפאר חברה געווארן חתנים, און די וואך גייט חתונה האבן איינער פון אונזערע בחורים אין 2 טעג ארום, ס'איז א גרויסע שמחה, און ס'איז דא נאך available דא, נישט קיין סאך, אבער ס'איז נאך דא available, כאפטס אריין, זייטס נישט קיין צויג לשעבר, נישט זאגן כ'האב אמת געהאט, ער איז געווען דיין תלמיד וואס האסטו נישט געזאגט, פשי. ברוך השם. זאגט די הייליגע מוסר אז ער איז אויך פון די חידה וואס איז מלוקט, אם עלה על ליבו לב טהור, לתקן אשר פגם באות ברית קודש, א ריינע הארץ, ער וויל פאררעכטן, ער ווייסט ער האט געמאכט mistakes, אסאך mistake, ויפקח עיניו, ער וועט עפענען זיינע אויגן און ער וועט זען, כי המרה את בוראו חס ושלום עד להשחית נפשו, ער האט אזוי דערצערנט דעם אייבערשטן, אזוי פילט ער, אזוי ווי, און ער וויל תשובה טון, יזהר, וואס זאל ער יעצט טון? זאל ער זיין אפגעהיטן מכל ברכה ברכה כתיקונה, מאכן ברכות אזוי ווי עס דארף צו זיין, ויברך בנחת, און זאל מאכן יעדע ברכה געלאסן, ער זאל עס רואיגערהייט און מאכן ממש meditate ן אויף יעדן ווארט, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, ולא ידלג חס ושלום, נישט אויסלאזן חס ושלום הזכרת השם דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אוי מלך העולם וכיוצא, נאר יעדעס ווארט זאגן שיין און שטארק, כי מלבד שגדול עוונו מסוב וגוזל השם, חוץ פון דעם וואס מען מאכט א ברכה און מען זאגט נישט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, הייסט אזוי ווי מען גזל'ט און מזלזל במחיצה חס ושלום, און מען טוט גרינגשעצן חס ושלום דעם אייבערשטן דעם מלך פון דער וועלט. עוד בה. איז דא דעם נאך א שטראף, כי בכלל הרעה שעושה היא שבא לידי קרי, צווישן אלע שלעכטס וואס ער טוט, וועט ער נאך צוקומען צו טומאת קרי, ועל הכל יענש יענש, און דעמאלטס וועט ער אלעס געשטראפט ווערן, הן על שאכל בלא ברכה ותיקונה, סיי אויף דעם וואס ער האט נישט געמאכט די ברכה וואס דארף צום היים בכלל גזל, הן על שזלזל בהזכרת שם המלכות, גם איסור נלווה עמם, אויך נאך א איסור באהאפטן, אשר זה גורם לבוא לידי קרי, וחמורה טומאה היוצאת מגופו, און טומאה וואס גייט ארויס איז נאך א הארבע שווערע טומאה מער ווי די טומאה פון א מת, ועושה מסילה לסטרא אחרא למשל בו, און עס איז געמאכט א וועג, עס איז מסילה אזא א shortcut פאר די סטרא אחרא, און די יצר הרע זאל זאל שולט זיין אויף אים. וועגן דעם דארף מען watch ן אויף דעם אויף די ברכה, ווען מען מאכט א גוטע ברכה האט מען אזווי א גדר, האט מען א passcode אז די יצר הרע קען נישט צוקומען צו אים אזוי גרינג. על כן יסתכל בעת שהוא מברך למי הוא מברך, ווען ער בענטשט זאל ער אריינטראכטן און זאל meditate ן, וועם בענטש איך יעצט צו, ברוך אתה, ווער אתה, ווער דו? ווער דו? לבורא עולם! צו דער אייבערשטער וואס האט באשאפן די וועלט, אשר בראו, וואס האט אים אויך באשאפן. והוא, און דער הייליגער באשעפער, הוא נותן לו כח לעשות חיל, דער אייבערשטער גיבט אים כח ער זאל האבן אלעס וואס ער האט, און אלעס קומט פון דער אייבערשטער, ממילא ווען מען קומט צו צו די realization, מען הייבט אן צו זאגן, wow, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, והוא ניסי ומנוס לי, ער דער אייבערשטער, wow, ער הייבט אן צו טראכטן די וועזנס פונעם אייבערשטן, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, הנותן לשכל, ער האט מיך געגעבן דאס, so מען גיבט א מורא'דיגע שמחה צו פארשטיין דאס, ויברך, דעמאלטס מאכט ער א ברכה ביראה מיט א awesomeness, ואהבה מיט א ליבשאפט, ושמחה מיט אזא שמחה, והכנעה רבה, און איז זיך אזוי מכניע, ער surrender ט צום אייבערשטן און זאגט, באשעפער דו פירסט דאך די וועלט, די גאנצע וועלט. ממילא דו טוסט דאך אלעס, און אפילו איך האב געמאכט mistakes, קענסטו מיך אלעס פארצייען, און אונז קען מיר האבן אזא מין beautiful connection, אזא דביקות מיטן אייבערשטן, זאל מיר אלע זוכה זיין צו דעם, ברוך השם לעולם און עולם, אמן ואמן. שכוח.